Haimena je tingchua ma i, zai kelum, I Awang Riamme ne nemai ’ncheukeu hezie 23 tingkum 2026, dammai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Manipur Kangpokpi District National Highway 37 ge ’nzenai ’ncheukeu hezie 22 hemamai ge Kuki menai India ramreime Central Security Forces sipaime kakge kakleube pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige Kuki menai Central Security Forces sipaime kakge kakleube pat ra hangge changbe ze Kukime ne National Highway 37 gari ’mpuiki himdi ze tewnambe Central Security Forces sipaime ne luto ra hangge tewbeibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Kukime ne chi National Highway 37 Kangpokpi District gene gari ’mpuiki himdi tewnambe za Leilon Vaiphei Kukime kelo ge Central Security Forces sipaime ne Kukime gu hênamkiangname sipaime ram je peu ze operation tew ze kapbeibe ziegene Kukime ne gari ’mpuiki chize tewnam lei ze kacheu de lei. Zai chi Keithelmanbi area ge Central Security Forces sipaime ram je chi gari ’mpuiki tewnambe ze luto ra hangge gekieme je lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari ’mpuiki tewnamme Kukime benai Central Security Forces sipaime kakge kakleube ze pendi ze pat de lei ze kacheu de lei. Pe bau Kukime ram je chi Central Security Forces sipaime ne kumto ra hangge hetui ne lak zai mimikdui patbe gas, tear gas du kap kai lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangchumme hezam tew sang ze Kukime kahezam de lei ze sa lei. Zaine chi Kangpokpi District ’mpuiki himdi National Highway 37 Kukime ne tewnambe ’mpuiki ze Jiribam benai Imphal kak tat kahelakbe ’mpuiki lei ze kacheu de lei. Zai chige ’mpuiki tewnamme Kukime ne Kukime gu hênamkia sipaime je security forces sipaime ram ne ’nchat ze peu ze kapbe security operation tew ze bam ze tew tak ra hangge du demand tew lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur ge Naga Liangmaime mina hangserukme je deichatbe ze Manipur zaine Indiaram gu governmentme dage SoO agreement telupme bau KNFP zai Manipur gu Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen napeu kiangname bau ne lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur gu Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen je petâ bam gene luton ra hangge du Naga zaine ’ngkime ne demand tew de lei. Chirunne mak ze Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen du Kuki hênamkia sipaime pe bau militant organisation gu members kau lei ze du kacheu lei. Zai aige runne mak ze Kimneu Hangsing Haokip Naka Saikul Assembly Constituency gu MLA tabam pung ze bambe pui David Hangsing nâu ze du India sing kau mak Burmese origin kau lei ze cheu. Chirunne mak ze Kuki hênamkia sipai pe bau KRA ge President tabam pung kau lei ze kacheu de lei. Leisi KNO SoO agreement sipai pe bau bamme gu secretary sign tew rabe ’nchui ge ze Kimneu Hangsing Haokip ne sign tew lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aige pie keda gai dege Kukime gu hênamkia sipaime benai Kuki MLAs me kakge ze mâ du kechambe ga de lei kat de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge CRPF gu unit Cobra Commando sipaime wangchang gai dadege joint operation ze tewchu de lei. Manipur Police, CRPF, RAF, Cobra zai Armyme ne hero lu ze tat tibe ’ncheukeu hezie ’ngkai mai ge hênamkia sipaime ramme ze general pe baume bam kanduibe bam ramme ge laleibe chî lube ziegene operation hero lu ze tewchu de lei ze kacheu de lei. Leilon Vaiphei, Leilon Munlui, Muhluai, P Molding, Leilon Khunou zene petai hia ramme ge ze. Zaine Manipur Police ne sa ze joint operation tewbe ge Kukime gu hênamkia sipaime benai penui kakge gimi kakap lei ze du kacheu de lei. Zai operation ze tew ’ndu hang de lei, tat tibe ’ncheukeu hezie 21 zai ’nzenai zie 22, zai chige herei meru gimi pechî zai gimi kenet ramme zai herei ge teitatewbe meru kecham chambe ramme ze du gekie nimpat de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Police sipaime ne sa ze penui ne joint operation tewbe gene gimi nimpatbe ze 17 single double barrel guns, zai desa sophisticated weapons, kena AK-47 rifles, kat M4 carbine, kena SLR, kat SKS rifle, zaine kat 303 sniper rifles, zaine kat makedabe gimi zai 11 SBL rifles lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Kukime gu hênamkia sipai KNFPme ne Naga Liangmai Kongsakul kelome mina hangserukme je deichen dibe dedeu ge National Investigation Agency, NIAme ne kakelmetbe lam ge Manipur gu High Court heturam miki ge ’nzenai ’ncheukeu zie 22 hemamai ge pi wang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Manipur gu High Court heturam miki ne National Investigation Agency, NIAme dage action taken report ze kachibe pi wang gai de ra hang court ge rang gai de lei ze kacheu de lei. Aipaube tedeu ge hearing ze wang rabe kapaîkeu zi 24 henaikum ge bam dai rabe lam gene. Zaine Nagaland Wokha District gene tew ze kamneube meru drugs deng ga kam de ra hangge tâtewkeu ze Lotha Youth Hoho ne ’nzenai ’ncheukeu zi 22 hemamai ge tew ze kamneube meru drugs zuame mina hangna ze Wokha District gene lupat ’ndi de lei ze kacheu de lei. Zai aige union ne sa ze joint checking exercise ze youth organisation pebau kena ze hero lu ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chigene ’nzanthung benai zuthunglu ze tew ze kamneube merube zi sunflower drugs zuabe ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Lotha Youth Hoho ne penai ze Wokha District gene tingkum riâ hangge tat te ra hangge rang gai bei lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Rangia kacheube bam ge tinghibe herarit kesiabe pungbe kau ne ’ngkî bei ze pung ’nrapatbe Japanese encephalitis JE herarit ze ransang ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene health authorities ne aipau herarit area gene dengka ra hangge tâtewkeu ze la lei ze kacheu lei. Report ne sa ze neka mina hangna chai da zai mina hang mengeume aipau herarit gene pung ’nra ze chipau bam ge healthcare bambe gene treatment ze lu la lei ze kacheu de lei. Zai Neiphiu Rio ne Nagaland gu Chief Minister tabam pungbe ze pungti sang de lei. Chipau luigum ze Sikkim benai Mizoram gu suna Nagaland gu â tingkum kecharangkâng teitatew hang rabe state budget ze kie lei ze kacheu de lei. Nagaland gu state budget ze 24,699 crore, zai Sikkim gu 16,196 crore, zaine Mizoram gu 17,469 crore lei ze kacheu de lei. Acheu lus du Nagaland ze dichu ’ntochube lam ge ’nsim di de rei de lei. Chipau ziegene mina gekieme ne ’ndaitewbeibe ziegene Nagaland ze aipaupau ’ntochu lak lau ze kaneu de lei. Zaine Doctor APJ Abdul Kalam Road, New Delhi ge Nagame gu heki bambe room number 2 ge ’nzenai ’ncheukeu zi 22 hemamai ge hemi taupat de lei ze kacheu de lei. Electric short tewbe gene staff membersme ne hemi tew kanggabe gene hemi ze tew ’ngga ra hangge kap de lei ze kacheu de lei. Delhi gu fire serviceme bau wangchang mak gene Delhi fire serviceme bau ne wangchang ze chi hemi ze tew ’ngga ’nchi chak kai de lei ze kacheu de lei. Chige hemi taupatbe gene ziemmena chaibe zaine kazambe ’ngka ’ngga lei ze sa lei. Zaine Uttar Pradesh, Lucknow Aliganj area kacheube bam ge du ’nzenai ’ncheukeu zi 22 hemamai ge leisiname ramme coaching tatbe bam coaching centre ge hemi taupat ze leisiname mina hang 14me je hemi ne ruchen di de lei ze Uttar Pradesh gu Deputy Chief Minister Brajesh Pathak ne sa lei. Zai Brajesh Pathak ne sa ze chi hemi taupatbe bam gene leisiname mina hang 13 du nguambia pa kai lu ze reheukime lang gai ’ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chi hemi taupatbe lam ze nakariap lam ze chî singme lei ze kacheu de lei. ’Ndaigum ze hemi ze taupat mei kacheube ze chipau ziegene hemi taupatbe lam ge ze kemat mi kemat ra hangge lang gai ’nde lei ze kacheu de lei. Zai chi coaching centre ze leisiname ramme pehî ngaube lu ge ’ndaigum ze cartoons, animation teleu ra mei kacheube ze teleu kahelibe bam coaching centre, animation gu centre lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne du pelung ai lakbe sam sa ze chige kakleube patbe gene chai dime mina hangkat hangge penui kibaume hang kecharangkâng lakna lakna pei ra hangge du kamkeu gai de lei ze sa lei. Aigene namai ’ncheukeu zi 23 tingkum 2026 dam mai tingchua kedeirei ’nsa pauliabe za loi gai ra de lei. Pie gai zai ’ngking gai nim leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.